Nahesen On Air, de cordialiteit die Audi, Seat en Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Lucky Cosmetics, Cariflix, PBS DocuCentro, Burger King, Domino's Pizza, Dolce Vita Occasions, Pepsi for the love of it, Kahai Anti-Aging Oil, Buspray di Cur Aloe, Cetaphil y Telecorsau Productions. Awe ding Nahesen On Air. Bo sistema digestivo amane shutdown. Na mi stomaco mi depression e cosa come sabira un tiki alarmante pa me. Poi ma llega medio morto, casi morto. Mi te sinti come te muriendo. Bo sistema immunologico non nota bata te i mesmas. No, pensare mane un pan con bascain, pero in base pan sabo organona. E doctor ko afval in e abai busca il risultato non come no ahai ainda. Dank Dios bo te, bo te on. Dank na bo sna bo crea awareness. KLM Curaçao introduces Private Boarding, an exclusive, time-saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty-free shopping, to freshen up, or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM Private Boarding, the perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao. Segundo a Universidade de Chicago, apenas 1% da população humana está sofrendo de intolerância para glúten. Amigo Nena Caspo, está a conhecer, glúten é uma proteína que está bem adiante da maioria dos produtos de alimentação. Awe, também papo com uma pessoa que está sofrendo 37 anos de queixo com sua saúde, por meio que pode constatar que também está intolerante para glúten. Amigo na casa, episódio de AVE, da gentileza de KLM, que tinha acaba 100 anos, está 13 gente cerca de outro, e seu serviço na Jet Center de Private Boarding, Audi, Seat e Volkswagen, e naturalmente Pepsi, que é nosso refresco oficial de nosso programa. Não sei como está, bom vini! Ele vive na casa através de Telecorsol com a Ocho. Também nos entram na Holanda, que sempre vai seguir-nos fielmente através de RTV 7. E também tu nos amigos que está online através de Cariflex ou Facebook. Abrimos a papo de um tema bastante sério e roupa informativo. Intolerância para a proteína glúten. Eu me conversar com uma pessoa que sofre praticamente em ter sua vida. Por meio que eu posso constatar que está intolerante para glúten. Me chamo Awe, for de nós
Volkswagen Beetle Sport, Tatjana. Mino, hè? Ela experiencia de Beetle Sport aquí su interior. Hallo. Hoe ben je, Tati? Welkom. Bye, Nihis. Sintam we nog maar zien voor die kaas. Dus ayena bo mwak pabo ka ba yeng yeng. Master. Tati, welkom. Dankie voor de invitation. Dankie voor ta disponibel. Voor papje abiertemente sine ki de bo salu untu kumi. Ja. Y también tú no sabes mi con una casa. Por mí conozco mucho conversar tati mi que un trabajo kiko abo a gusta di Volkswagen Beetle Sport aquí 2020. Este es hopi style. Este compact, vos sabes, a mí siempre te tengo mitad en Volkswagen cab anterior. Okay. Es nan cap down, cabrio. Que me han mitad echt fanático di Volkswagen. Dus este fit my style a lot. Mitad identifica hopi con él. Wat, bossa, de kosten die de manier marketing talk, cultuur heen de Cuba voor je auto, met de wisselke auto para naar boven. Maar wat, Leo, wat had je kunnen doen met Gio, Kev, wat had je kunnen auto die helemaal niet flop, patati. Het is sporty, het is kinky, het is elegant. Koekos voor jou. Zo'n Volkswagen Beetle Sport, aqui tá in stock. Aqui cerca nos família de Volkswagen, Audi, Seat. Me tengo que saber que é tão famoso T-Cross. Tem de stock. Tem diz um par de New Jera mas. Então, naturalmente, tem Virtus também, Polo. Só não fim de ano, bom mês de boa carreira novo. Que me tem invitado cordialmente para assim o showroom de família de Audi, Seat e Volkswagen, visita. Tati, não sei se você sabe, mas 7 de outubro, último, KLM, assim, 100 anos de bula. Você sabe. Você experiência private boarding? Não. Ok. Private boarding é um serviço adicional que nosso amigo de KLM te oferece, riba vuelo de Curaçao para Holanda, que te ensará que você não vai ao aeroporto mês. Você vai ao Jet Center, do Ford Jet Center, cultura lujo e comodidade e facilidade não bota com isso a bobeira de uma forma mais relevante. Então aqui deram aqui um voucher de desconto e seguinte viagem bota por lá na Holanda me queima vou experienciar private boarding e legal me saber como vai experienciar master. Hey, thank you. Ok, thank you so much. Shonan, de enquadro de 100 anos de celebração KLM durante o inteiro acabamento de ano aqui KLM também parte mais roupa premium mês de Nahilson On Air. A única coisa que eu vou fazer é assim, like nosso Facebook page, busca o portreto mais recente com o logo, Tati, mostra a câmera e logo. Busca o logo e de 100 anos, arriba o portreto mais recente publicado. Arriba nosso Facebook page, então para botar em contenda. Diz, busca o portreto, comenta 100 Bom DJ, então bota em contenda. Guarda bom, Xanang. Wag bom e potret, mestre tem em louco riba DJ. Ok? Agora sim, intolerância para glúten. Tati, abo mais culturante sa com bo por sufri, se bota intolerante para glúten, sim sa. Yeah. Bota sinta vital, bonita, vibrante, me dilante agora aqui. Pero bota só roupa malo. Sim, last 3 anos de bota horrível. Que dia exatamente você quer que você comece? E como você comece a manifestar? Sempre. Fora de hopi chiquito, que man, fora de chiquito, você tem diferentes sintomas. Pero não dá para tratar como maleza. Por exemplo, vomiting, depression. Sim, você tem hopi sacamento, hopi problema com o estômago, magsur. A experiência com a comissão é. Como tu pensa? Slime no meu pulmão, eu tenho slime constante na minha garganta, eu começo a ganhar um pouco de diarreia. Um pouco quiste, eu começo a sair no meu corpo, mas a coisa começa a virar físico. A doutora, a coisa que é fora de muita? Fora de muita. Que coisa é o momento que o sintoma começa a virar assim na severo, que vai começar a preocupar para a sua saúde? E como todos os sintomas é manifestar cerca bo? Na 2008, em relator coisa começa a virar mais severo. Mas começa com
Ik heb altijd een probleem met mijn zuur, maar in 2008 heb ik een ervaring met mijn maas. En toen heb ik een paar arriba in mijn stomach, 2-3 dagen, en toen heb ik een tinkusake. En toen heb ik een digest. Dus ik heb een tinkusake, papi porhaya pas. Kemen, het systeem digestief is een shutdown? Completamente. Maar op een moment dat het gebeurt, nenhum doctor não pode constatar, não a constatar que estava a glúten, não estava a tratar mais sur, não estava a dar magnésio milk, não estava a dar pildora, não estava a dar pildora também para o maguant, não segui danha dor de mais sur, mas e gastro, que men câmara de estômago, men não sabia, não tinha nada outro. Het is explainable met een depression. Ik denk dat ik mijn depression, hoe ik me depressie heb, mijn depressie heb manifesteerd in de vorm van de stoma. Op een gegeven moment heb ik nerveus op de stoma of op de diarree. Ik ben het kost bij mij zo'n een dag. Ik denk dat ik mij als een symptoom, ik denk dat ik mij als een malaise heb, ik denk dat ik het traject op zich heb. Ik denk dat ik het functioneert. Dus ik denk dat ik mij een sacrament heb, een diarree. Anto e depression of misa kick in mas tanto anto e nang na mi stomach mi depression e cosa come sabira un tiki alarmante pa mi o sobra nanta bata trata e depression hopi severo nang in cambi den clinica nan differente bia pa depression pa depression si pa depression pero a resulta che depression na meta bata un sintoma di e intolleranza pa gluten si non so come sa papi ma sora di Tatiana, su sintomana. El sintomana taba ta un resultado di bo intolerancia pa gluten. Yeah. Gluten ta un cos ta un palabra ko ta bini dilanti hopi ultimamente. Cos nang gluten free. Yeah. Ting hopi campaña di mercadeo pa produkto nan di alimentasyon ko ta gluten free. Yeah. Gluten free. Hopi ena no sa kiko ta gluten free. Exactly. Mi mes no ta bata sa. Ta demi briefing kubo pa nos conversation di ayo nochi. Mas sin aku gluten ta un proteína di trigo. Un partícula di trigo. Si. Di tarwo. Si. Un tarwo, si. Dos un partícula di ge, un part di ge si. Ku ta bini di lanti den mayoría producto di. Ta un binding factor. Dos si. Nanta husele pa tene cos junto. Un pan e mansa. Si. E gluten tal qual que tu tens é mansa mals e ora boti e chips não que é coisa ita e gluten tu wanta é smak riba je que vende sauce pan pasta de hopi com malta malta também sim para sobra é também é ta comfort ding rye ding que men é ta diferente já não me disse granen pero é root com anta tra malta com é ta meta completamente gluten, de gluten cerveza también está full gluten, pues el root que nos trae también, también está full de gluten, también costa sin menos por nunca más. Amigo, en la casa, vos me sale fue el punto de vista que gluten te va a usar para cos mara, cos cera, que me está casi tu cos, exacto, de tu sauce, nada. Que men, vos tengo que tener cuenta con esta cross contamination, que también es un harmful, que men si vamos a pensar, a mí no por comer un seasoning más zomar, que me no por vais sentar de un restaurante más para sobra receta con otra seasoning, el pancho con otra seasoning, si nada has otra carne o otro producto con sitio incluido dentro, no cocine. Ah, vos te mira malo. Me sobra. ¿No está bien? Pepsi, right? Ah! Wait. Go! I'll take the stairs! Hot! 10, 9, 8, 11. Jimmy, change! In there! We got a situation here! We're fired. Sabe de você? A minha mãe foi comer aqui na caba.
vrouw. Serieus, wat is dat? Ay, no, aquí amandame, mi yo me voy a burger que no suave. Burger King, come douche, patati. Como ele moeta douche pa, lo que bote mira de inspil, reflica como, como te sin vivo, no? A mí te compré turcos con mi mesterna Lucky Cosmetics. Mi saco kikuta con mi mister para mi cuido personal, mi tan inseguro no Lucky Cosmetics. A mi tan Maristela Cuiman, mi tan fiel cliente de Lucky Cosmetics. Belleza tan a buen alcance con Lucky Cosmetics. Sabina na casa de Beth, através de cura e diversa plataforma, agora nós estamos papiando de intolerância para a proteína glúten. Muito comigo, a noite, Tatiana, nós temos a Tati, para carinho, a sofrer em ter sua vida com diferentes queixos, prometo que ela logra constatar que estava a todo o tempo intolerante para glúten. A dor com glúten está de maioria produto de alimentação, que é praticamente botava da vena na bomba sentir bobida hopi anto e é loucura behind the tack o você com um doctor não pode constatar é coisa caminha é algo assim na que men ora com uma por fim lesa der over me deve essa turmi tur costa que riba combi nenhum doctor não a mané constatar esse você kiko tati mino que sale na defensa de vou dizer é mundo de expertise medicinal, pero me por compreender se si, de como a sofre tanto assim na, pois eu me tenho me que maneira um patronchi 1% de população está sofre de maleza aqui, é deficiência aqui, então digo nos isla maneira tá uma maleza que não está hobby comum, me tenho me patronchi aqui. Sim, mas não há somente doctor aqui. Não há doctor na América, não há doctor na Holanda. Nunca nenhum. Põe isso dentro de você? Sim, eu tampouco nunca não estava passada de glúten. Então, nunca tem minha auto-research para find out que eu tenho. Nunca é coisa que não há pop-up tampouco. E não há um tema que nunca há pop-up que me pôr a bisa com eu também pôr a detectar mais trempão. Anto mita han eta mandatory turyu na se mista paso allergy test sobre from the eko ke ton kosmo tan na se kun ton kosmo bota han ya okay ke men si fe chiquito mi lo aha si un allergy test anto ture cose ke lo tabata no bueno, mesera pasa dentro de cose no asina erge ke no pa sobre lo cual bota pasa celiac disease e proteína e na momento ku e ega dembo tripa tem a maioria de imune cells que estão trabalhando. E tem a fight tur bactéria, que não está welcome. Então, o glúten é hora que admira como um inimigo. Então, é hora que o imune system vai combater, vai fight it. Então, é fight it happen de uma tripa. Então, o que está a damage bo wanden,
bo ingewanden e parti padem bo muraya bo muraya di tripa tripa kaminda boting e bambisa kaminda tawaru tu cosa waru absorbe. Okay. Anto na momento ku e fight e gluten na modi papia eta crea damage. Anto dorku bata haya sina tanto damage, sina tanto buraco sur whatever ku ta pasa dem bo tripa. 37 ai di venenami me sinsa a buta ku awore ki ku mi tripa ta completamente distrui. Ke men ta dembo tripa bota absorbe tur mineral, tur vitamina, tur nutriente, tur lo qual bo kurpa ti mester pa e ta vital. Anto e se no ta bota pasa masse ka mi ke men nota bota absorbe nada de un ai me ma per 30 kg. Si. E lastu ai ki ai me ke ma per 30 kg ke men nota normal. Ta un ena ba perde. Compo laga. Non sto parlando di intolleranza pa e proteina gluten. Anto ora bota intollerante pa gluten botin celiac disease. Mm-hmm. Bo por traducir como deficiencia of enfermedad celiaca. Mm-hmm. Eta hopi raro. Sì. Sí. Tiene su cuerpo por ahí tiene nombre. Mm-hmm. Deficiencia di celiaca. Botin iori, a botin yeah. Celiac disease. Juist, yeah, ese un doctor constata den zomer ei que men juni, juli, mucho me pa val en pa mi huidsarts, ku si ting, no conocimiento, pero ese ya mak mei, paso eta biba na exterior. Okay. Anto, ese ya mak mei, mas caso di gente ku ta ting gluten intolerance. Anto, sí. Na momento ku la haya tu resultado, que men ma llega medio morto, casi morto, se que en la nagi sobre ya mi mente también a comienza a bailar gami ma comienza haya shake mi mano comienza shake mi te va a perder color pa sobre dorco mi mente acaba no te va a estar hayando prickles ya anto en nang dorco dembo tripa pota absorber tu cos ese no te va a estar happening más significa que mi mente no está hayando comida que men no tiene fuerza para traer un prickles que men para funcionar serio? Serio. Anto, wow. Dus, e depression, tabata always un sintoma di mi tripa. Dordi e consumo di gluten. Sì, pa inflammation, pa sobra. Osa hopi ene ta pensa ku depression, che sei nang ta bini dordi algo mental. Pero turlo qualco ta passa dembo curpa, ta dembo tripa nang ete soso di. Bo kuminda ku bota come, ta hopi importante kong bo kurpa ta bai funciona. E men, mane mi ta explica bo no ta bai buta dembo auto diesel si bo ta usa gas. Bo no ta bai buta Z40 si ta usa Z50. Et un bon comparação. Bo no ta bai buta un coolant ku nota di bo auto dembo radiator. Dus ti konos tia disciplina pa trata un auto mucho mas mio ku lo qual ku nos ta trata nos kurpa. Dembo caso bo no ta bata sa? No. No mi nota bata sa pero mi ta pensa si ku si ti mas informasyon ke men agora ki mi ta aware di quanto tempo awardo gasta riba algo ku eigenlijk ta un click away ke men e mister ta common knowledge e cosa ki mister ta mas si hene mister ta mas aware pa sobra dor kun tu cosa over processed ke men no sta sinta no sta ya radiation no sta ya tur tipo di cos ke men tur fast the fast life tur e cos non e no sta usa opi cos processa natural mas ke men no sunta come fe no scura mas antes en nanta planta nan cos ke men a mi no ti mahti come nada ku ta processa nada de mbleki nada okay. Mi ke be papietati di come ta comiendo ore ki un giso ki okay. Pero mi babula toch e parte di com deteriora bo a yega doctor si po sobra si bo sistema digestivo da bata full inactivo di shut down okay? Interni curpa bo tri para non nota bata sirbi mask of hasi na funcion ya yeah. Te ku bo sesu da bata je desnutri e ku la shut down ku bota da minta bata produsi prekos mas mi nota bata pasi nota bata hanya kuminda pero kumbo iega inaran den kuanto tempo wak di depression ta bata forever di okay. Semper ke men for di hopi young ya nan ta bata me ku antidepresiva kaba ya yeah. Na serami den diferente klinika psikiatriko na Amerika na Holanda pa kurba find out kiko ta pasando kumi anto
tour ik weet dat bo consumo di frutto incredibile. Lo stingo bene. Amigo durante la vedente na cas a través di telecorso con un 8 Cariflex RTV 7 da mi Facebook. Vita hopi hopi entusiasma. Come vorrei compartire con voi una delle mie marche favorite che letteralmente forma parte del mio lifestyle, del mio stile di vita, Cetaphil. Mi sono pensato che fuori di molto ma soffri di asma pisa. Quindi asma è una lesa che ti cana pareo con qualche tipo di allergia di cuero. Che ben fuori di mia infanzia, mia vita di adulto, ma usa numerosi tipo di lotion, varios marca di lotion, es nan renombra pa mucha. Te marca nan pa adulto, tiki mas costoso, kuholo, singholo. Nunca me no haya un lotion kuta llena tur mi necesidad nan asin aquí. Cetaphil, después de e prome uso, na final de día imita pa ta saku mahaya mi perfect fit pa lotion. Anto ma acercana ma explica na mi experiencia anto mi porvisa ku agora ki nan tambe abira un amigo di nos programa anto gustosamente ora ami ta experiencia un cos dushi mi ke compartie kubo pa bo tambe probecha di calidad anto pesei mi ke recomendabo Cetaphil si de mi seno mes hopi ende a switch kaba dor di ami uso personal hasta uso para yunan, boyunan. Entonces, ahora nos vamos a comenzar con el Moisturizing Lotion. Esa aquí es el primer producto que a mí se reconocí con el Cetaphil y me está usando. Esa aquí es un lotion de Cetaphil para todo tipo de cuero. Entonces, a mí que tiene un cuero muy perfecto, está usando esa aquí. Naturalmente, tiene varias opciones, pero si bota un gente que no tiene un tipo di condizione di cuero specifico mi te recomendavo esatti. Esatti da pa uso domestico normale, che men si bonotin un condizione di cuero. Però, ti hobby mas, Cetaphil c'è un marca hobby ampio, che ben non stavai selecta e producono un pa un, anto di un transcorso di temporada a che non stavai la causa riconosci con un, però esatti da un altro, esatti da pa dry sensitive skin, che men si bota soffri di un condizione, un tipo di cuero toh mas seco che usual, se il cuero ta seca o più mas lie con altre persone non, e ora mi te recomendavo questa qui che ta è dry sensitive skin, ma mira anche con suo impacto un poco mas chiquito che men è ta requerita men uso un tiki meno comparato con questa qui. E finalmente avevo mi che pone di spotlight è eczema smoothing moisturizer che ta pa gente non che soffre di eczema o bibiana na elleboog of na rudia of na pia se botin eczema ta gravata in vez di gravata mi a comprende mi mes no tin eczema pero mi a comprende ku principalmente ora eczema ta gravata ku Cetaphil ta yuda hopi bon ku esei naturalmente eta hidrata e cuero di ta sistema mesora ku eta stop di gravata. Ok, esa ki dabata e tres pro me lo si bisa yunan di come parte di assortimento grande e linea ampio di Cetaphil come mi ha presentato ave Cetaphil è ottenibile la maggioria buon tienda, botica e supermercato che men busca bo Cetaphil anto mi ta garantisabo cu botta nota e differenza immediatamente mi ta hopi onesto cu bo botta paga un poco mas cu el lotion an comercial pero si botta un bene cu che invertite in bo qualidade do cuero, me tem um bom inversão para invertir um pouco mais para o cuero também o hidratar. Cetaphil.
You packed a Pepsi, right? Ah! Wait. Ah! I'll take the stairs! Ah! Ah! We got a situation here! We're fired. Ma lui vedo mi tablet in casa. Ha to due sci, mi ta me lui vedo di dopo c'è cucina. Mi ta me lui vedo c'è che sistema di allarme. Drawi, bing. Amigo na nakas, Tatiana apasa din un temporada of no, un temporada no, gente su vida opi fatigoso comiendo gluten sin sa, cueta intolerante pa proteína aquí. Ela llega su doctor casi morto, que me han con suceso tu desnutri. Sí, pasó, ma comienza varia también, que me han, mi nota bata. Mita bata sinti ku mita bisa turenda rondo di mita sinti ku mita muriendo mita sinti turenda bisa wa bata di presto turenda ku bisa falda di pa atende ku mi pero it was the truth asina mita bata sinti mi pa de anto ora ku mai ka doctor a resulta ku ta bata sinti ta mba so tur organo ku bisa shut down so na nota bata mi no ta nutriente no anto otro organismo aha ya chance ta me pa manifesta anto inang maha ya un fungus ding mi sangar ki ku ta fungus ta tiara schemel schemel candidas mahaya candidas de mi sangre antes esta es forma de más cruel severo. Más severo para sobre ahora esta take over inter por curva parte para den que me sale mane un pan con basquein pero en base pan tabo órgano entonces mi brain besides being attacked by door de gluten ella comienza a haya ataque de e fungus también que comienza chupa pero ahora bonota tin vos sistema inmunológico no nota para ti mismo no pasó el gluten carbo el gluten intolerancia está un autoimmune disease entonces ah, está un que me ahora como come gluten sí. Es significa está bring vos culpa está bringa bringa mi sumes ah está bringa ahora mi genio está alza la batacina down que me entur tu interno mi culpa está batacina down que vamos a decir yeast ajá ya chance de take over asina severo entonces ese está también ta duna e mes un sintoma nan e ke men bota kumisa haya vomiting ke mesa kamento diare ke men meta ting dos costa bota bringa sinta bota sa si anto ora ku e doctor ko val en abini anto ela haya mi resultado nan mes ora e señore ki a make change ke men ela mira high levels di suco de mi sangre anto high levels di gluten ke men indicando ku mita completamente intolerante natura dos cosas y dos sí. Ministeras stop mesora drásticamente con suco me noté más de usa suco más procesar anto me noté más de comer nada con gluten pasó tu resenan dorgo está un cosco bota queda con él no un cosco bota cruy ahí sí. Anto que me una vez bota si papá nos compró de bon una vez bota intolerante para gluten que me no un cosco bota cura dije no está sin para siempre ya yeah. Pasó para un disease que va a nacer con él, también con cualquier otro mané, diabetes también está un autoimmune disease. Okay. Pero ese va a desarrollar con tiempo, es que va a nacer con él. Va a nacer con él. Entonces, sí. Ok. Durante nuestra conversación, tengo que decir que va a mencionar más a Hopi síntoma que siempre en la vida va a tener. Ya. Yeah. Sin saber. Yeah. A chance ta existe ku tinguina na kasinta
ta bring ko sintoma na ki sinsa ke men mi ke pa nos resumi e sintoma na depression ta uno ya sacamento ora bo kabiko me bo ta sinti bloating ya na ke men di blas ora bo si bo ta come sinti di blas mane e kumina no ta bai nyun kamina ki mas bota ha ya brain fog ke men dor ku bo mente ta men ota ya kumina bo ta kumisa ha ya eigenlijk maak je een beetje research aan het bisa ku Alzheimer's, dementia, ku Parkinson. Hence the reason met wat ik mijn man aan wat ik na kun september nant bisa ku hoop je een vinculo? Si, pas obrador ku momente no tan yan nutrition e Parkinson, por ejemplo, da kumisa duna e mes un temblamento de man. Okay. Ba menciona awari brain fog. Brain fog. Un termino na ingles. Brain fog. Takiko kemen. Si botamane desorienta. Desorienta. Mi ta bata sinti mi hopi desorienta. Mi nota bata ting, kuma ta visa? Mi ta bata lubida hopi kos. Kemen mi po papia kuba worki. Anto aki dos minut ma lubida tu kos kaba. Mi ta sinti mi confused. Mi ta sinti. Confundi. Si, mes kemen. Hopi sintoma, hopi drastico. Ja, sta hopi drastico. Anto ta pese mi ta sin rabia ku e doctor nang pa sobra posa a wora ki e kosa ku mi sabira fisicamente visible ke mi kurpa a deteriora ma perde peso anto a hina nota bata un motivo pa kwa ena nang ki bata pensa ku e en verdade mu se kita malo anto nota simplemente depression pa so nanto bata kon ai depress bata na mi mandamu un psicolog na mi mandamu kiko ke men turbo sintoma nang nanto bata sa fue riba depression ja ist anto e kosa ap kevo moment ku mi sabuta a mi sinti ku mi ta loco di verdade pa sobra nota ti un hen ku ta bata kere mi ku mi ta bata sinti ku mi ta bata muriendo di pading anto ku mi ta bata sinti ku mi mente ta bata baila game hopi ana ta bisa mi ta varia mi ta kiko pero mi ta bata en busca kiko ta buta mi sinti sina anto ora ku ma ku mi sahanya e temblamento de mi mang ma ku mi sahanya e eigenlijk perdida di peso asina drastico ta met un sintoma si perdita drastico di peso tambe un sintoma di intolleranza pa verdad. Yes, paso ya bueno po tripa no ta absorbiendo nada más de sí. Reservoir di fat ku man crea in termi vida pa sobra lo cual ku ta pasa ta ku mes un cosco un poison bo curpa ta tolere un cierto momento pero después bota drop that pa sobra sí. E no po procesa e no po deal más ku e poison. E se ita metto lo qualco a passa che men dentro 37 anni di tempo a walkie mi a max out un lifetime di por a deal che gluten anto dus mi corpa gewoon no por no ta batam por mas anteori e la bai comincia chupa e vet come te tin come accumula durante aina anto ora cu e vet nei tambe acaba ma comincia seca anto ahina no ta bata sufficiente pa un doctor bisa cu ei tem algo robesco nota eigenlijk depression. Dus agora aqui, me mostra cá minha intermi diet. Mas começa a train. Que men banha saco botine? Yes. Passou para na 2003 assim nem. Mas começa a nota que tava algo como tá come. Passou para começar a ganhar, como tu disse, rashes, como rash, mas começa a sacar uitslag na minha curva. Então, meu doctor está avisando que eu dor, que eu trago palo, alergia para palo, mas sim, nunca faço um alergia teste. Então, eu estou com zalf. Mas cada vez eu estou... Também tem um sintoma de celiac disease. Então, agora eu estou com gravatamento, eu quero estar revoltado. Dermatitis. Então, tem um sintoma bem? Turcos que pode passar com um celiac, com 37 anos de ignorância. Sim. De não saber como está matando a mim mesmo. Agora eu estou lá, como? Eu estou vendo que eu comendo bastante healthy. Minha salada, minha meat. Mas eu estou comendo pão, eu estou comendo pasta, eu estou comendo tudo e comendo processar. Sim. Então, esse é o que eu estou matando a mim mesmo. Sim. Então, agora que eu na 2013, eu comecei a realizar que eu estou algo que eu comecei a comer, mas é bulto também. Eu comecei a ganhar coisas fisicamente. Então, sorry como te cortava, pero dor que nós temos um break com essa aqui. Combine bahanya sa, que man, babi sa kuta um doctor a pone su dele riba jefe finalmente. Passou para mabai, ma exigi um allergy test de dezembro. Okay. Passou para ya, ma começa mi curpa bira week. Anto e doctor na nota bata dunami yung solution. Dus a me começa si autoanalysis, anto ma bisa nang ku segun a me ta algo mi ta come, dus mi kehasi un allergy test. Pero e resultado na maya nang
te juni, juli. Aha. Ik kom rond en de dokter kwam val in. E abai busca el resultado na kumi no ahanya ainda anto ora la wak na mensora di mane ei botting celiac disease anto doctor ko reemplaza bo doctor ricas a descubrir danke dios e señor te batate pa sobra si nomi ti seguro ko mi lo amuri pa sobra si mi doctor na ricas batate na lo bisami atrobe bota depressivo pa sobra yeist ai no mi dios no sta mai bicho no. Sa di bosan, ame bi wami ko ikome gi nan kaba. Juffrou, serio ko kita? Ay no, ki amanda mi yo mo bay burger ke no swa. Come duchi, patati. Boti un fiesta, casamento, off evento na caminda, impressiona bo invitado nanku un bonita decor di LED. Dolce Vita Occasions, sta bo specialista pa tur consco bo mestere di LED. For the stage, mesa, hasta bar. Llamanos na 522-6147 e siginos riba Facebook. Dolce Vita Occasions, bo specialista di decor LED. Curaçao FM.
Abbiamo una casa, ma abbiamo una di Burger King. Che guardavo con desayuno dei Bepson. Breakfast is back. Tutti i giorni di Burger King salina. E poi cominciamo il giorno con un delizioso desayuno di Burger King. Gente in menu convenzionale di desayuno dei. Però ora qui, Burger King ha una French Toast Sandwich. Voi immaginavo? Da un pan un tiki zu estilo French toast con su peri di sausage webu con su coffee e tour dia da questo mai di che abbi trove mi to spero milanto che io so poter fammi disfrutare trove di mi French toast sandwich na Burger King purbe. Ok, breakfast is back tour dia di simang na Burger King salinha Tatiana che mi hanno scoperto dopo 37 anni finalmente con nota depressiva botà botin e malessa e malessa di celiaca sì. Botin celiac disease chi cosa botà il plan di action e plan di action da botà diet mi mestra cambia mi diet mi sora anto ma come sa train con mi trainer cell okay. Anto pa gain muscle weight pa sobra tabay dura pero me comí tripa na por mane heal ando mi no sa sin ando heal completamente okay. Dios mi te un tiki bien straight di cana peso ahora aquí pero tabay hopi difícil hopi slow pa super bueno po comí hopi cos dor con mi ta comiendo sin a healthy ahora que mi ta comiendo cos que tabay comí también a pesar que mi ta come bon toh e cosa que mi ta healthy no ta healthy pa ami su sistema. Dus ahora que me tengo un training hopi intensivo, tres días por semana para ganar el muscle weight. Anto me tengo un diet que me se come más de 6 días por día, que me tengo 3 comida grande, anto in between también snacks, pero consistiendo de manera fruta. Fruta no ya tanto, pero anto hopi suco adén, pero hopi vegetal, carne, a cosa que está dunami nutrición, também conta de uma ami nutrição. Então, não atrai um diet para mim, como eu tenho volg. Então, junto com o training, eu sei que está da heal, mas como isso arranha com o low back, mas eu dor com, e, já, bota pé, bom corpo está morrer, mas como isso vira Blake, mas para mim, até sofrer também de anemia, eu sei que está dando um low blood pressure, que eu não arranha com o low, que eu tenho fatigue, que eu é que me bota cansado 24/7. Anto ainda não dá para me saber muito lazy. Anto você ao primeiro momento o corpo não por mais que cos. Anto a mim é que era o por amor. Me tava tá morto from the inside out. Sim. Que me tava me órgão não. Com o corpo tava tá com tu cos tava tá banhando. Sim. Turcos a fail. Turcos a shut down. Tá pensando me pensar você me tá querer ser doctor com aval e não tava tá tei. Mi non lo ha survive un semana. Le bamuri di depression, sì. Non lo accusami di suicidal. Tamme non accusami differente via di vittima of suicidal. Ok. Bahanya sa finalmente danke na Dios kubotin e enfermedad di celiaca. Yeah. Anteore bo blide me sera cambia radicalmente. Sì. Bo me sera come ore mesora turcos ku nota conta ne gluten. Just. Ki go po come ore ki ore. Mi ta come hopi. Bobo bebe coffee? Sin suco. Sin pero mi no ta gusta coffee. Okay. Men, mi po bebe te. Mi po come verdura, nada fast food, nada di fast food, nada ku ta pan, nada ku ta pasta, nada ku ta sauce. Men, sauce. Nada que men mi si mi ice cream? Tampoco. Wow. Está hopi healthy, que men minote ma binha mi mag. Okay. Binha mi mag, bambi sa cos. Não sou bastante que binha pa ta. Não, bia pa sa pa vai dar binha 2 horas despe ya mi ta na cas. Passed out cava, no you. Anto okay. Mane rum, anto como te bisa? Vodka ku gin. Si mi ta sala mo soro pa rum, vodka of gin. Não, mi ta kwe. Nos no asi no sa. Mi kurpa no po ante ta hora ki. Okay, barat. Está suave, minha curva está suave ainda. Sim. Apesar que eu sinto que eu estou vindo bem, eu acho que eu sinto depressão, mas o cambio de comida está sendo óbvio, que é a mesma hora que o cambio. Bari para começar a reparar. Sim, eu tenho mais energia, eu estou depressa, eu estou triste, eu estou... Tenho... E sim, eu quero perguntar, eu posso falar, de minha briefing, eu estou com...
gluten ta nota salu. Mi nota comprende bombón di con no, pero en todo caso, opiene ta comiendo alimentación sin gluten. Yeah. Adonari para con nan energía nan grado de energía subi. Aba experiencia? Con polaga mes, ahora que mi ta ha si hopi mas cos ribundia, mi ta lanta fi 2 horas o aqui di madrugada, 2 horas 3 horas di madrugada, ya mi ta besa caba, mi ta beidro mi te 10 horas de sonora trobe que men gozar. Bota me ai un spike de energia. Si pa sobra o agora bo, a oki por fim bo curpa ta hanhando cominda. Mi curpa ta hon hanhando cominda, cos en outra batasi pa sobra. Ora comi ta bata come, mes ora mi ta bata hanha diarrei. Que men antono diarrei hon normal, com roupa de dolor, com roupa de sacamento, você sabe? Com muita roupa de pessoas de paracante caia, também, do mestre, assim, necessidade. Sim, então, você sabe? Tudo é coisa, agora que não tem mais, não tem sacamento, me tem 5 lunas sem saca, sem sentir mais. Última pergunta, como gluten free, tá salivo mais caro? Que caro? Tá caro, não? A mi si tenía caro para sobra, o si me voy a comprar cosas en supermercado, toca también está procesar, que me amita procurar para comprar cosas na sé que mi amigo Nancy, sí. Anto curva compra menos cosas procesar, más piscar, anto tu recosta nanta costa, para sobra botín un baile de sección gluten free. Okay. Leo, please, última pregunta, me quiero poco contestar mi breve. Kiko es pesadilla aqui, assim algo de boa curva? Não somente de minha curva, de nosso behavior. Que nós está assim nonchalant, nós está assim lax, então nós está assim undisciplined, que nós não temos disciplina para cuidar nossa curva. Que me agora que eu me paro de um supermarket, então me mira quanto suco eu ainda consumo, quanto coisa processar, que man, quanto coisa manipular nós está comendo, que man, um pão está durável, que eu compro um pedaço de apple, a apple está bem com 10-15 dias, um luna sem danha. Que é coisa que custa processar, fast food, que me mira com nossa mata, nossa curva, para sobre nós não estar willing. Com nossa alimentação. Sim, para nós não estar willing para... Assim mais molesto. Take care de nós. Para comer saúde. Exactly. É coisa assim. É coisa assim. Sim, eu também tenho a impressão que fazendo mais programas de alimentação e saúde, e uma lista na metade que nós está comendo. Passou, nós não temos tempo para lá também, a gente está cozinhando 5 mil, 6 mil, passou, nós pensa, ai, não me compro um coisa e for, pero a mim não por mais. Você aqui como assim de conversar com você, Tatiana, que tem dia, você tem que vir ao doctor por mês, senão você morre. Dá-me Deus, você tem, você on. Dá-me na boa, senão para criar awareness, isso é importante. Papá se deu um óbvio curso. Shonan, like nosso Facebook page, outra semana nosso trabalho. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive, time-saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport. Using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty-free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao.